بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. Зи гугъу тщӏынур сощӏэ нэгъуэщӏыпӏэ нэгъуэщӏыпӏэхэм дей щыжытӏа гуэр мыр, зэхэзыха гуэркъым. Къыфхэсынкӏэри хъун, ауэ сэбэп хъунщ, мыбдежым дей сэбэп щыхъуу щытри ара ди къыщӏэтхьа. Имам Абу Хьэнифэ рахьимахуллах жиӏауэ къаӏуэтэж щӏэныгъэлӏхэм ятеухуа хъыбархэр куэдкӏэ нэхъ къызощтэ абы седэӏуэныр, фикъхым щыщ куэд зджыным нэхърэ жиӏэри. Фикъыр-тӏэ андез нэмэз абы ехьэлӏа ӏуэхугъуэхэращ. Абы щытмэ, а щӏэныгъэлӏхэм я хъыбархэр щыбджыжым и дей, ар щӏэныгъэлӏым езым и гъащӏэ псом къриубыдэу а щӏэныгъэ зэригъэщӏам, абы щыщу зыхилъхьар, абы щыщу къыхэщар ара ар ауэ сытми гъущу зыгуэр бджымрэ, мис ауэдэу а гъущэр зыгуэрым хэлъу плъагъумрэ е зэхэпхыжымрэ зэхуэдэм. Мис абы ипкъ иткӏэ щӏэныгъэлӏхэм ятеухуа гуэр, я хъыбар гуэр, абыхэм къабгъэдэкӏа гуэр, абыи сыщыр къыхэхыпхъэ гуэр. Нтӏэ, Аллаху Тэхьэлам и унафэу къокӏуэ, Куну раббаниин, жери. Раббанийуэ фыщыт, жери. Раббаний жаӏэ Ибн Аббас, радиаллаху анху, жиӏауэ щыӏэ. Ар цӏыхухэр щӏэныгъэм и цӏыкӏумкӏэ, и мащӏэмкӏэ къыщӏэзыдзэу зыгъасэхэращ. Ар хуэмурэ зыдаӏэтыхукӏэ нэхъыбэр яриту, нэхъыбэр ябгъэдилъхьэ. Мис ауэдэу щытхэращи, ауэдэу щыта дяпэ ита щӏэныгъэлӏхэр. Аращи, абыхэм я хъыбархэм щыщ гуэр уедэӏуэжу щытмэ, сэбэпыншэ хъуӏым. Ауэ абы дыхэмыхьа ипэкӏэ Ибн аль-Джэузи, рахьимахуллах, абы жиӏауэ, щапхъэ къихьауэ щапхъитӏ, щӏэныгъэлӏитӏым я щапхъэ. Лӏо жиӏэр абы, хьэдис щӏэныгъэлӏхэм щыщ куэд сарихьэлӏа жиӏащ, сахуэза, зэхуэдэтэкъым ахэр, зэхуэдэхэтэкъым. Щӏэныгъэ ябгъэдэлъым теухуауэ зэтехуэхэтэкъым. Ауэ абыхэм ящыщу нэхъыбэ дыдэу сэ зи сэбэп къызэкӏар щӏэныгъэлӏу зи щӏэныгъэр зыхэлъыжрат, къызыхэщыжрат, щӏэныгъэр къызыхэщыжрат. Мис абы нэхъыбэ и сэбэп къызэкӏащ. Мыдрейм абы нэхърэ нэхъыбэ ищӏэ пэтрэ. Ауэдэу щытмэ, нэхъыбэ мыдрейм ищӏэ пэтрэ, мобы нэхъыбэ сэбэпынагъ къызэкӏащ. Сахуэзащ сэ хьэдис щӏэныгъэлӏ. Куэд гукӏэ ящӏ, куэдым хащӏыкӏ. Ауэ тӏэкӏу зыгуэрхэм хуэмысакъ, зыгуэрхэм хуэмысакъ. Нтӏэ, хьэдис щӏэныгъэлӏхэм я щӏэныгъэм щыщ хьэдисхэр къэзыӏуэтэжахэм тепсэлъыхьыныр. Мыр цӏыху пэжу щыта, мыр пцӏы тӏэкӏу ӏэщӏэкӏыу щыта сыт жаӏэурэ ахэр зэхагъэкӏ. Ара? Мис абы лъабжьэ гуэри, ар абы я къалэн зэхагъэкӏын хуейуэ щытщ ар. Абы щытмэ, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам къыбгъэдэкӏа хьэдисыр ар пэжрэ мыпэжрэ зэзыхагъэкӏ ӏэмалхэм щыщщ ар. Ауэ мис а хъунур мыхъун гуэруи къыщагъэсэбэп щыӏэщ. Мис мобы ещхьу, мобы ещхьу абы ирагъэщхь хуэдэрэ гъибэ щащӏ къэхъу, гъибэ щащӏ къэхъу. Итӏанэ хьэдис зэрырагъаджэм папщӏэ, хьэдисым зэрырагъаджэм папщӏэ пщӏэ гуэр къезыӏыххэр яхэтщ. Ари сигу ирихьыр. Итӏанэ зыгуэр къеупщӏаха иужькӏэ занщӏэу дакъикъэм жэуап ират, емыгупсыс. Уеблэмэ щыуагъэ гуэр къабгъэдэкӏыу щытми икӏи абы щхьа замыгъэзэхуэжу. Ар зэрамыгъэзэхуэжу. Ар щӏащӏэр сыт? Щӏащӏэр зыгуэркӏэ ди пщӏэр ехуэхым, жаӏэурат. Ауэ сыхуэзащ сэ нэгъуэщӏ зыгуэр. Хэт? Абдул-Уэхьаб аль-Анматӏи. Мис ар жиӏа сэ япэм щыӏа щӏэныгъэлӏхэм ещхьт жиӏа. Япэм щыӏа щӏэныгъэлӏу. Мис а тхылъхэм къиджыкӏыу щытахэр, а тхылъхэм итхэм ещхьщ, жеӏэ. Абы и мэджлисым и гъащӏэм зы цӏыхум гъибэ щызэхиха, гъибэ щызэхиха. А зэрыригъаджэм папщӏи зы цӏыхум зы сом къриӏыха. Хьэдисхэу, мис а гур нэхъ щабэ зыщӏ, гур лантӏэ зыщӏ хьэдисхэр щыӏэщ-тӏэ, щхьэхуэу тхылъхэм итщи. Мис абыхэм дыкъыщеджэм и дей къыщиудти гъыкӏ. Гъыти ар икӏи къызэтемыувыӏэжу, къэмыувыӏэжу мис апхуэдэу кӏыхьу гъыкӏ. Щыгъуэ сыцӏыкӏут сэ иджыри икӏи. Мис а и гъыныр, жи, а и гъыныр си гум занщӏэу къэскӏ, си гум къылъыӏэскӏ, абы гъэсэныгъэшхуэ къыхэсхкӏ. Ар зы Абдул-Вахьаб аль-Анмати рахьимахуллах. Мыдрейр Абу Мансур аль-Джаварикъи абыи сыхуэзащ. Сыт абы и хьэлыр? Жыпӏэу щытмэ, щэхут ар, цӏыху щэху, щымт, щыму щыст, куэд жиӏэтэкъым. Зыгуэр жиӏэн хуей хъуми, егъэлеяуэ зыхуэсакъыжурэ псалъэхэр къыхищыпыкӏрэ ауэдэт зэрыпсалъэр. И щӏэныгъэри зэгъэзэхуауэ ауэдэ щӏэныгъэкӏэ. Зыгуэркӏэ уеупщӏамэ, жаӏэ узэреупщӏар упщӏэ хьэлъэ гуэру щымытым икӏи занщӏэу жэуап ептыфын пэтрэ ауэдэу щытми, итӏанэкӏи егупсысыпурэ ауэдэрэкӏи жэуап зэрыритыр. Итӏанэ нэщӏ куэдрэ ису щытащ. Мис аитӏум къабгъэдэсхам хуэдиз зыми къыбгъэдэсха, мис аитӏум сэ къысхалъхьам хуэдиз зыми къысхилъхьакъым, жеӏэ Ибн аль-Джэузи рахьимахуллах.